Video upload bom, upload bompo, ahut pen ke nangli channel along copyright ta vangham titi. Lasi laso copyright jongsi dotanglo pute nangli labangso video pen ke income si longlelo. Dei, lasi laso copyright kosonsi ka-remove ji ma, labangso aphuthak si neli thanponpo. Lasi video chengche aphrang phrang nanglitum jongsi laso channel along first time lang pute subscribe ta subscribe tha, lapen like ta pi-ik tha, lapen nangli jirpo jirpi atum pen che-share ta che-share tha. Lasi video pangcheng lonang. Video neli non screen record on po, screen record neli on ik-etlo. Dei, screen record neli on iklo. Itum dak kedam ning ke first time itum kedam ning ke konatlo, Chrome. Chrome along itum dam nangpo. Dei, Chrome application along itum dam nangpo. Ladak itum ke-type nang ke studio.youtube.com. studio.youtube.com pu itum dak tok nangpo, laso ateng nangpo. Dei, la neli ketok ateng nangpo. La space pavepin nangji. Anpar ke itum dak toktang-etlo pute kosonlo search nangpo. Dei, search nangpo, anpar itum dak itum emethang a-channel hedi, neli channel sitame he, dak nangklangpo. Lasi dak neli channel non nangklang ik-etlo, anpar itum lapu zoom vung chelonang, zoom vung nangpo, anpar first dak kedam ning ke la video, video pu along dak itum dak dam nangpo. Dei, la video pu along itum dam nangpo, ladak ber nangpo, anpar ladak berlo pulote koson pupo itum koso channel alongsi, koso video alongsi copyright kedo ma, ladak itum lang nang. Dei, anpar neli dak nangklang-etlo, neli lahai henlo neli a-video, anpar ke koso adim alongsi copyright kedo ma, lahenlo, jo. Ladaksi laso a-video along mangsi neli copyright longloklo. Dei, lake copyright ladak copyright chetok anglo. Laso apotsi ini ke laso video neli kebonai ke mo aphi la copyright kosonsi ka-remove ma kapaklangji aphansi kabonailo. Amat copyright ta do ta dolo, anpar ke non abang ke itum kedam ning ke la copyright pu along hedi. La copyright. La see detail pu along nangklangpo. Dei, see detail along itum ladak berthu nangpo. See detail along berthu nangpo. Anpar ke itum kopi alun itum ke-use si dak copyright kevang ma. Dei, laso jo. Laso pulo dak tok anglo. Laso apot ne dak ichat ta kopilo, play nolo. Ke-play lote la non dobom video along ta copyright vanghampo. Dei, lasi neli ladak ke koson pupo, berbelo, anpar ke laso a-copyright kosonsi neli ka-remove ji ma ke nangthanthupo, anpar lapu itum zoom vung-etlo ke dei, zoom vunglo dak select action pu dei. Dei, la select action along itum ber nangpo. Select action along berdet pulote itum ladak option do, option do. Dei, la mate replace song ma, replace song pute belek alun sitame ba belek a-music sitame vangpo, mate a-video ladak a-song si mute thek asi pavedetji ma lason tame, anpar ke dispute, dispute ta bonai me, anpar ne abang ke non abang ke kopilo, video abang ta laso apotsi padothotpo, anpar ke ase abangsi pavedetpo. Dei, ase pavedetji pulote la itum la mute song pu alongsi ber nangpo. Mute song along itum berlote, kosonlo dak mute song along itum select lote, anpar ke kosonlo dak continue pu doji. La continue along itum ber nangpo. Dei, la continue along itum berlote anpar ke vangpo ladak, anpar ke kosonlo. Ako lason vangthuji, lason vangthulote ako itum abang ke la continue pu alongsi, continue pu alongsi ber nangpo. Anpar ke copyright abang ke che-remove detpo. Anpar ke ako dak option vangthulang, cancel ma mate mute ma. Lasi itum keber ning abang ke la Mut pu along lo ho. Mut pu along abang ber-angpo, mut along ber tang-etlo pulote, mut along ber thuk-angpo, anpar ke nangli video abang ke kosonlo pupo, labang ke copyright abang ke dampo. Ase ta avedetpo. Dei, hala asong ta itum mut theklo, ase pavedetpo, anke laso apot abang ke. Dei, lasi copyright kosonsi ka-remove ji abang ke laso pini a-video along abang ke la-anvetlo, anpar ke mo next a-video along kosonsi YouTube account kosonsi kakhuli nangji ma neli thanponji, lasi komat ma jirpo jirpi ba donrap atum sitame pini video jongsi YouTube chekhuli ingtung pulote laso video along like tame pitha. Lasi pini abang ke